Taya man mia pai mo lunga so tato tunu pele Samoa ya ele afio yo tupu ma tapa au ma inga fa tuam tausi ya bis foi de malu fa bolo to finga male malo so tato tunu isele afio ayo afinga luenga tofia de tua iso se fai tolanga o to fatua to vin ya hada lo fatu malole tawata malo so fomnia fataro fo ide sunga faton afinga inga ya migrator mal to ya sara ya a miss foi de officer sunga ya nanai ya mato ai nei tayao fatalofa ya ya le tua lana tapsinga ya maris fa malononga lo to se form leola fa stai da folfola so ministry ss ya o fonoma fa leo ai da fiong pa ia le tua malol tau malola vol tawatai ya la leo ss fa ke shano o fa penana pa lo ai fa aumentala le tua ya Nada fatu na inisio mato ainga mai kale sia lo fata otolia mau tangas ya ia inisio fanu non malangan mini medeoti ya uto loto tele fa mafan fanaina itato di mana dengan ya ono le wala auli tua ya le ngona le tayau ya ya ro finangalo tato fa sofa tasma upu mede tua to mata wada to fo longa fananga ya ada te ia tato se talo le rie fi fa ya e ma to loto manganga fa tu nei tayao ina wai mai lo ma to bola mal malos fa popor ne yaso se fum le lo fenga luenga ya le ma to fita pa I pe ngalu de ya inunga le ne fo ya la ta le klopor kintu ya ina ia fa soa ma futai fafta tele le tua le soifua uauna ya mai dato uma sa fa penana e ngai mal folfolina o lo finalo e fafta mo le fa malolonga afta le wanga le leita fa ma fanfana ye fa no noa ma ftio mundi mundiot afta mo me malava ya Michelle fa tangan penaina ke bisu ya mal fa ngai na fo ma to lo upu taro nei tai au le ie ya ta laila o fi sa noa la se fe au me lo upu ma to te fi tu fa nei tai ya sa noa o yang pa ia mo moli o yang pa ia fa mal malama o yang pa ia na tiar ma to fa ta wa ye tu malo vinga tu mawan ma to fa ta wa ono Yesu amen ya oli ta fa sol nei tai au ya ona mo mele tu se fingin tuai te to nomelo mta peono ya fi fitawina ya nisio fa yupu ya fe pes fulu fangata fa yupu fulu maniva te to nomelo mta peono fulu fangata fulu maniva ya fa funga mayalo watu no pele ya la fa tawa tu le fiong pa ia le tua a fa o no o le li lo tu le nu na ia to ai o tama a pro amo sa ko mai anko e avatu ya te oi o ai te tele malele e tele faia fale fo ie tu mu melele umana e le fa tu muina vai eli fo e tele elia o to vine ma olive tele I toina a e ai ma e ma onai ia oe nei ngalo ia te oe le li wana au maya oe nei le nuu ia I kupito o ni mea sa nof polonga hai ia mata u le li ilo watua ma ia au na ia te ia o lona swafa fo ia te tauto iai ua tau te muli atu ia tua ese o atua o nuu e vanga ia o tau wa le li ilo watua o ia te oe o le tua fua ia nei tupule to sao le li ilo tua ia te oi ona fa umatia leo oi ai le fonga ele o to te no nofo o to te tofo le li
lo o tau tua fa pe ona o tau tofo ia te ia masi yo tau matua tu tau sisi pola inga le li lo o tau tua mana mana tu la fono na ia polo ai atuai at oi ia e fai mo oi la mi tonu malelei i lumo le ri na ia manui ai oi ma ia e o atu ma ia fai mo oi le nu le lei na e tau tō ai le li i o tama na te turia o fili umalava ai o luma hapei o na fetalai mai ai o ia le li tawina ia whamanuia te mai le tua le whetawina na whiong paia ia mai ia tu maua ti a te ia lo na lava vi inga nei si o whavau lava mene ia ole te au whaare nganga mi whaiona taf tu whaia nei tae te whia tanu noa ia le na o sina mau au tūre ti aua ne ngalo ia te oe le tua se vaenga le whai po suru lua le tusi sa whetawina aua ne ngalo ia te oe le tua be careful that you do not forget the Lord. Be careful that you do not forget the Lord. Awa ne ngalo ia te oe le tua mana ia le whamanatu mana ia le tala o ne wheau tau longo sa ave mo tangata o Israel a o sa uni ulu whale i to tonu o le nuu folfolanga i kanan pe en whai loe mose ne na wauna sa uni o sua ave i tonu o le nuu ia o le nā le whamanatu wheau o tātou whalong so ma ia o lea whaise whamanatu awa ne ngalo le tua ne vei taua whaingofia na ngalo i tangata le tua ona o le matalasi o swinga o le laraplan ona o le oa mantumau ainga ona o le tele mea mana naia ia ua whaingofia ia na ngalo le tua i le siri fuanga ma le o langa o olo ma e soi fuan pia tasi le vai inga o lo o whapena o na whaina te le ai tangata le lalolang even i tangata kiwisianu ua whaingofia na ngalo le tua a le whamamafa le tua mose ma ma Yosua na ua whaurwhale no awa ne ngalo ia oe ne ngalo ia te oe au le ane mea na whaia le tua le na wa una mai oe e pito me no polonga ai ma tawina u taua ma tai fafanga a wala ni ngalo ya to ya pe a e fale manuia pe fe to fa pe na le vai e tele na ngalo ya ta to de tu e tango lo manuia sapi lo manuia e inu lo de ma inga manuia ona ngalo leo le tu pe se fe au na ta pasai lo fo lo fale nganga e tato voi i foi upu sa fai tawina ia o le wheau lea o le wheau sa toi tu le tua tau i tai au le maliu mose o wheau alea wheatu e Yesua avele nu i to tonu kanana process the land ma ia tau tua nā malatou ia o le nei le tua lea au pere whama mawha le na o wheau sa ave ale fe mele le tua le nu le la to vo yai sala ya ole nu o le tomao ai lo ye le o lo ye le tomao ai me uma la vala torina le me se men to foi na lo to o tua to sa fa i lo manuia ko kan ma na yo ni na no fale tua inu ya ma tau mafai manuia fale la yai to te le faia fanua la yai la fumanu la yai la wele ele o vai la yai me uma no te pena ina a o to fale to ni manuia na a o to lima manuia na a o to se e manuia na a wa ne ngalo na ngoa una te pena ina me na mo to maneva manat well mantua so ya ta tele mai ne New Zealand ba stadi po fela ata to le ese po mulia
e fai e me yo la la fanga fa pe tato ta mama ta ya sauna sa i me stato manuia ai vai oi one ngalo ya o le tua ya e mana tua le tua na te pena ina manuia ma va no wa tale jan tato mai lo ine tori na ona ai manuia ni mata lasi man mata ngofia me tele tu o fiu le tua to fata mai wa ngalo le tua o le to fia se lo o le to fia te talo le e tai fa pena le nganga le na fa manatu na si la fia le tua le fa pe le si fia le tua lotto lo na nu le la o to na lo na si la fia le tua langa le tua i lona tu langa omnipotence omniscience and omnipresence ona tula o wafa o winga ia le tua la pe se fa ata le tilo le tu auto wo yo awane ngalo pe mere to fi fa manatu o le ngalo ai te i wo atu tamai ele skama ngalo i tamai ai man nei yo fa ta tonga ele tu fa auden fa do ele tu stala po mose ele tu sida tu no mai o ito tonu mana tua le mele ai va aila kai plans va aila ya ta yalla ya o me ya to te faya mo to si ta ya ina ia mo per ma fan o tatu sotang ma ya wa ne ngalo ya to wa ai a fai to te mana tua mo fa ngalo na e la no ifo ya le de consequences of disobedience man mele yo le tala fe una ave sala elu auto wo ton meia tauno to fai auto fiaman tu pele tu ali e yai ta yala ya auno to sava vale ma online dela how God keeps his people in remembering him fa fena fai le tua ia ma keep tangata ina ia mana tua peo ia ale na vatu ile tua fai pisu tolu ke o suluiva le la oto atua na imea ia na fa onga le tua fa lo tu e mos taule nu ina ia ola awaina awane ngalo le tua me mo mai ia o to mata taule li once you enter the promised land you need to fear God, remember God. You to mata ta le tua le na mai o to ni me ang sala fa ma o to le ang sala ulu fale to tonu le ai pa ia to matata ule to you need to fear God usitai fa longo ma fai le me na o ile to fai pues futolu ne ta you need to fear him ina ia mau per tato sotanga ina ia mau per tato ma fan e fa penale le afo ile le fa manatu le na vatu ai watu tamai tom sori vole se fio vole se mata wo ola la vale tangata ye lona olang le si me na ta wo na ele sfuto lua fa ipsuto o meritala le tu ya mo se table nu if you enter the promised land you need to serve him only and take your oaths in his name mai ia o to matatawi aja ma yo to au na ya te ia ilona swafa fo ia te tau to le wa vatu ia le tua ia guidelines principles a fo online to ngata de la ul fale to no ni ole no ul folang ina ia keep by pele la to fellowship ma le relationship la to so tanga o la to ole no ole tua o la to tua le sa osi fe ngai mala tu tama mai yo to se ma tu se matau to ai watu tama ye ton sole ele i se wala to se vinga tu mati wala to se matau to le tu o pa ala ma le tu a sai wangalo le tu onor to ma inga onor matangofi onor sua ma dio me wala to mo ma ua ngalo ai le tu si mena ave ye le tu maya ele ve ipos tolu lava na my do not follow other gods
the gods of people around you. Au to wo to tono le nu le au to te muli atu e tua esi. O tua o nu vanga ngaia o to. E tasi le tua na o si whengenga mau tau tama. Le fo tato o si whengenga. Na wa. Au to wo tonu a wane o tau au no e tua la. Le ye le tua le o pa ala le tua asairo. Ia manisi e tua mamate. Ua o tama ia se, ua o matatau iai, ua o muli yang ang. Al whatonunga le tua ele i o totonu. Na aua tau te muli atu ia tua ese. O le ase tala tātou loa i ta ngata nei na whai ai le tua e. Na o atu lo i tonu na ngalo le tua. Na o tau tō ia pāna. Na o ifo ia pāna. Tua a saira manisi o tu. Ua osi ala tau taulanga. Ua le ore me osi ai taulanga. Ua whai a taulanga tamai lalo la au. Ua le muli le tua malona fina ngalo. Ua ngalo le tua. Lisi melon whanai na. E me le tala le tua. Aua tau te tofo i le li ilo o tau tua. Verse 16. Do not test him. Na avi elfa ma mafa mose. Pe au tau voi o tau wola matatau. Yo to wola usitai ma yo to muli le tua ma aua to te tofo le tua o le tua le tangata e ta alo isi se le tua e le se tangata e pepelo ai si le fia le tua o to loto aua nei tofo se le tua ai o atu tamaya ola to ta alo le tua ola to tofo le tua yo la to manatu ma ola to langona ai ta tau sa moa ma le whafonga nei ta le anga mo le usita ima le whanong whai de me loto ai ngalo le whautuanga na watu au le into tonu whai de me le ai al me le uia ua urwhale wa ain manuia ua ngalo le tua le isi me na whai upe sufitu be sure to keep his commands. Sala elu au to voton be sure to keep his commands. Yo to si rana polo inga. Yo to si tai polo inga. Mea ia na vatu ya to discipline ma develop pelo to vola falinganga mea na aune ngalo le upu le loa. La fo ile fenga bo manos awane ngalo ya o to le tu. O le tua lo to o lo to tua le na o to lona nu na te fanga ina o to ala me o tu o atu ngalo le tu o le fa no le upo le tu o la to tia e le fa to nu o la to soli de fanga talu le va ai tu es ma tupu fa pau no usa la vanga ia Israel o sa ili tupu fa pau tupu no es sefeso soani ma se lave ina ia tau ia la tau ua ngalo le tu ma le nisi melo na ono na na ave e le tua ele amo se ina ia olai ina ia maual maftang ore fai suval do what is right and good in his sight mai le tala le tu ia e fai fo ile ami tonu ma le luma le ri ta sile na fa manatu auto fali tonu faile me sa o ma le luma le ri ia lo no winga ia auto bola usi sta e upo le tu ma tu la fon o auto fai un fai le me sa tu te lo le me tu puita mai no tu anga lo ale tu te le io fa un se te le io filinga se ata to va ele tu sia Isaia tapa lima na elisi mai ai le teli o mea ua ngalo wale fua mai fane nganga o lang wale afoi wale faile mea sao ami tonu inuma le tua wala to wo o tai o le lotu utaya wo o tangata maua tulanga ma maua mea wala to fadi diu ma wala to fao ma u fai feeling as se fai le ala fa pi ma wa la to le fanua tupe tama ainga nei tangata vai
ua inu ua fai luma le tua le fai unga le anga ma filfilinga se a le vai atu le tua toto le ufale tonu ia fai le ame tonu ma le lei luma le li talo fai le di imanana whamanatu ua ngalo ma tua i ngalo a i tangata nei ua fai ala to fai unga fai ala to wa mio le tonu a o pupula sila fofonga iova ia ila to o le tinchan la o le whawhitauri lea sa whetau i matangata ia mani me fitu i me ia o lo whamawina li tu stala sa ave whai makai line so langa ia ina ia olai inga ekipa i pere le lato so tanga ma whanwhana ma le ustai mai o ia na te tulia o fili umalawa hi o luma whetule le tua vai au tau ustai mo tau whaia le me sili mau tau whalongo ia tiao mau tau matatau ia tiao leo lau whai atu atu tau wa au te tulia o tau fili o tau luma lono winga wala ngalela ole nui tonu o lai ei sakana na o lai ei la tau fili e tangata tau tangata malolos lele fetu le tua to o te tau o tau au tu dia e se sakana mana ia le famanatu then your Lord will thrust out all your enemies before you. Wow, what a promise! Vai la tatou mena ora fa senga le le tua tau ia mo se tau le nu ina ia fa ia media alan mana ole tua e ole me i lona fina ngalo le ina ia mana tua i pe o ia ole tua na la vea yo ia le tua na fa u fale tonu le nu ia le tua ta pena ina manuia o ia foi le tua pui la tau fili na te tu lia la to o ke manu ia na fa lo apetai o tatou whanonga mai si le fia i le history le nu le ne langa le nu e whaingata le anga le nu e te tei le anga le nu e le si tai le tu na ngalo mai ala tau mea ian whai atu e le tu ua ngalo ai taru whai na whai atu le tu e tau mana tua nei te ua ngalo ya oi au and find Lord, do not forget the Lord, otherwise you will be forgotten by the Lord. It says le tua le tatou tapuai le tua le no sfenga me Israel le tua le na tian mamanuia Israel le tua le na to saya Israel sa mono wa tunu pele ma wo mai o le tua vo le tatou te o si fenga nga matanto sa vali mai le tua le na o le tua e pa ia e mamalu a mi tonu o le tua iai foi lona fina ngalo mo tatou paera tatou sa moni i le mena tupu le mafutanga le na ngalo le me se meo men fai anto le tua pe auto vo tonu awane ngalo na ufana e tonu manuia ngalo lo o a mai o ele nei tai ao lo uso no tua fina pena fai anto le tua le na tiel matangata ia o le tua vo le watia ma tatou talu ai o le lofa tu no le tua tatou na le lo le angsala talu tatou roi ma tua tamai van tatou fa nau mai ama le angsala o mo venta otto le to sa le tua mai le tua o fa nonga fa vau tatou umalava ona wang sala ai fia tau ia tu ele ngalo o le tu ele ngalo a o le tu ina o ta ngoto langsa sa mana tua o ma o le tu ala le na mai ilo na a lo pele Yesu Cristo polo na persona o le alu o Yesu diutinu tangata e sau le lang ina yalu sato o te lena o no mana tua tato sau se yalu sato e to tongi tato ang sang se to langa melta to ilan vai tato nu ese le man nei o mana tua tato le tua a faila na mana tua tato le tua ma mai tato tono falta ela el fatu tua man salmo se ala to ngalo ya to e ma te le nisi wa wainu man via o vai man via o tango i ula te pa i ula a peitai
ua toi ngalo le manuia, ngalo le tua na mai al manuia. Ona ua toi tilo atu ta mau a inga ma le matango fia fianga ma me umai whama lia le tino marenga. Ona ngalo ai leo le whao le tanga le anke visu. Piwa pe nā se hata tau whama natu. Ile neiwai tau. Neiwai tau ua tele mea ua ngalo. Ua ngalo i whanau mātua. Ua ngalo i mātua whanau. Ua ngalo i tangata lo la tau atua. Tele tangata utua i fo i tua. Ono vai inga ia mane matango fi o le la lorang. Ona ngalo ai wa ai la ta le ora na avele tu. Na uma na fola le tua ia guidelines po faxia te tau ona tausi maola ai lona nu. Me le tua fa i po sulima no ta upale. Yo tausi ta ona ngalo wa ngalo lo ia otowa. Ona ngalo lo le ia o tau mo me. Fe una avele tua. Awane ngalo ia otowa pe auto manuia. Awa ngalo lo ia otowa. Ona ngalo lo le ia tia o to fa sulima. Ale fa mai le tala le tu stala mos. Our Lord is a jealous Lord. Fa sulima mai ona wa o lo to tu o le tua fua. O le fua o le ita o le fia in a relationship le mafutanga mafana le o man fale le yola ia to engalo lo to i jau fualo malo to ti ngalo malo verse 15 ne i tupu o le lilo tua le tua fua o ia wa to lo sa mon le tua fualo na lo sala na fuare tua ya ta to ke shansan le ngai le fe ngofie lona ola na sa mai lona tino malona toto na mai a faila ta toto ese me fa vai sala la foi sala le ita de tu la ia de to sala fa ta me le tala il fa ipo na sulima his anger will burn against us ne itupu lona to sa engalo lo ya auto isla elwa wa malo loto le fia ya auto ta to sfenga tupu lo malo vita ya auto. His anger will burn against us. Mane memon muri todu i mena fa lori. Mai le ngata la na fua e to sa afa mai ona fa umatia le o ile fonga ele. He will destroy us. Mai la ta to consequences in a plan ele tua fa loa ya Mose Yosua ta ulenu. If you obey my command, I will bless and help you. But if you disobey my commands, therefore you will be faced with consequences of disobedience. Lea la ye mele le tua e fua e to asa le tua le na fa loa ye le tua le fauda e o ala to tonu o wala to fa longo le tala le. So le awa tua tamareke, o tua ngalo o ifo i tupua, sa ili i tupu fa pau o tua. Wa ita to le yanga le visita. Danger of disobedience in God's way, or God's command. They disobey God. They against God. And ask evil spirits, evil kings, idols. They worship idols. But they forgot their living God. Only tu langa la le sayai. Ai ina ua tātou wa ai le history le nu. Na matu wāti ngā whina ngā no le tua. Ina ua o lātou o ese. Fau fata fai. Ale na lau lona na fua le tua. A mai lona na to sa. Destroy lo man lau le ele. God is so faithful in his promise. Ina ua matua te tele le ang sala le nu le. Fatanga le tua asubia. Ina ia lātou tafi ese le nu le. Samaria bo Israelu le tua in se furinu le ma se kilingi uma e ainda ngata na totoi e na oti fo ila toi yonge fa mai ia ma le tele fa mai na tupu na fe oti ai la to lesi res na ave fatanga toto
e le pepelo le tua frasa le tua i lato mai funga ele tangata na totoe tua inga lua pito i lale yuta mpeni amina sa fatanga le tua papernir taimio nipkanes ina ia o mai kilingi ese vai se le nuria consequences na o le leanga le na o le fa longo ma le sta le na ave papernir fa ta fair fa polonga fa tinga ina i mo le fitu sfuru ta sa wa ina ta to sa mo pe a picture ta to ma fa who God is so faithful. God is a righteous God, powerful God, holy God. La ole le angale na mo le loto ai ngalo. Alen fetre to vai awane ngalo lo ya to wa ya no to vai lo le. Una ngalo lo le ya cha o to e o fiu to fe e le tu. Mai ya subia ave. Sioki stanga café. Mai pa pernia ave feo tia is tangata we na to toile ya tele la to noti tua oti fa mai onge isa to talia sua is tangata la to final wa ta to le change consequences on ngalo la ta tia le mea sa tupu le whengainga leo. A pe tai, talwai ono le tua le lofa, le tua tau si whengainga. E ui ana ti ngā ma fuano na loto. E ui ana ia whaasala lona nui lona tō sa. E ui ana ia whaatawhea ma vaisi. But God is so faithful in His promise. Leanga lana tala na whaitua o te vea o tau se numa mao te whaatawhea. Ai ere teimi o te whaapoto ai o tau. Ma e arwhiti sutau sanga na fa sala ile isi ona mana ole le tu to mai sei to mai dangola tala le no fai faithful God ya le to ya e mai ta fenga ya mai ya Sarah ser papelu ya mane mia maniso la to o mai sei faul mal o malepe do anuti ile lo fenga ma lo papelnia o mai sei to faul tu la fono sa wi ya Sarah se to ta utangata ye no le tu la fono de loa le comanda le tua male vaenga mo muli ni mia mani se la to mo se to mal pa Jerusalema nuinga fai mal fai tu la fono tau si me fa man na tu utangata tu la fono mo se to pa o mu o leanga ole tua o si fengai ole tua tau si fengai ngana sa faila na tala i tangata ni ole winga na ta fa malusi ni yas wa ngalo ya Israel le tu wa ngalo man wia wa ngalo te tain a wa faia le loto tangata la na sa ale to sa wa fa lo na le fi yon tangata pe tai la ngole tu ta si fengai ole tu e fa maoni ele ita i pe le tu safto e manatu le tua sei toi a mailo no ina ora to salmo ona ia le plan le tua e ta pena is fa o la tanga ala mai ake visu i petele ema ma Jerusalem mai ta to le plan ma o le tua ma le ona to fa ma la sile ma ona ta pena ine me ona le ngalo ta to sa mo a faina ngalo ya sala elu le tu e fape na foi tatou nues e te mi ngalo ya tatou le tu tatou vai manuia tatou tango manuia tatou se e manuia ai te mi ngalo ai ono tuina naunga ono fianga ono me fato sina le lan o va vena ngalo ai ol fa manasu ne yas sa mora tu nu pele awane ngalo ya te oele tu awane ngalo ya le te oele taulanga tatou nu ese sale tatou ava noal faultang ai fa fetai taloi ono wangalo ya sala elu le fengainga na tupo le lofo le tua seit fa salafa man wia le mal faultanga le ya tatou nu ese le o tatou sa fanga e to tonu o le malo le tua avea tatou matama fai o le malo le tua ona na ia mana tua tatou
e le fe au le nei tai au mal fa malos o ne ngalo ya tato e ya ni to sa le tua le fatali ma o le tua lofa a yelon to sa meta le tu spia le tua e te le ngese lo to sa au lo na lofa te vavi e mua pe lo na lofa te mi nei tato ya te mi le lofa tu no o lo alu pe lo na lofa le lofa tu no e fo no tato di a felon to sa la muli mal to sa le fa manatu per fe au fa tang fa malo si sa uni mata pen to titi ata puni te mele lo funo e le fa va un tato e vai per on plena le tuo un fa tato di liu le tuo tato to fo ile tuo san mo ma ia tato tu mau awane ngalo a faina mana tuo le tuo lungun sa tau e ala no ano Yesu Kristo ina ia fa mangalo ina ia fa olo ina ia la veia e ta tau foi la na ta mana tua el fa ortang mana tua no pupu ngai no santa oni ngalo ya te o ta penango lo fa ortang ele se tupe po le asemen o le soi fua o le ola na sa mai se ta penalo ta fa ortang le wota involved i tu tonu le kingdom mal malo le tu talu le lofa tu no Yesu Kristo sa mo le au fa tu tua o le atale na o le fengai ngausi na malepe talu le tangata Israel le na fa sala ai na to e lofa lava le tu se lui foi mo oe a fai te le yai lava tonu malo le tua o nei te yai le lotu ai te le tonu malo le tua pa me fitau fai tu ia tu tonu le kalisia ai le ia tu tonu le quinto male tu fa fena enta tato le quinto ala salmo mal fatu to repentance and put faith in Jesus Christ so his death buried and resurrection eta tauna tato fatinole na ona ilolia wa e salmo ma o mana tua o le tua o le fa manatu a fai ngalo ya tato le tu le lo ne ya la ya Yesu na tele mana tua foi ta ua ele si le fia foi ta ua le aso fa masino e te mita to ai mata tu e te ena tato e tu li fa fo tato pe a fa wa umal te mele lo fitu no ta tele sala mola ta tele di liu lava fa ia o taulang ona fa ina leo tato ele fa fa non e fa va le ne lo fale le tau fa manatu mo or ke fiano fa na fo wina le au fa tu awa ne ngalo ta tau ai pe na lo sa valinga fa ninga ona ito fo tu awa te alwese ta to fo le sa tono la inga mai tara su sa ili mo malo le tua na na mo wale to manuiete ta tu sa ili mo malo le tua le ne te ona mo wale ta to manuia le fa va o le fi aude na e yai tu wale le usita ai anga mana tu pele tu tato tu mau pe ya te ya mana tu foi tato lasso o le sitianga ave o man via fa to via lo to tinga pe a fai te mana tu ma tu mau pe ya Yesu Kristo for you the Lord our God is a righteous judge yoi le Yesu le to fa manatu mai o ia o le fa masino ami ton e le va peta ta fala ni ta tu eva la langia ta to te pe o ulava tangata malo le tu Jesus is a righteous judge te tu to tasi no mo fa masino na e fa na to tasi te oti to tasi e te tu to tasi no mo le tu fa masino just a remind my ta to your Lord is a righteous judge. Lord, He is faithful in fulfilling His promises. Tesireme esse yale tu, se fa maoni le tu en fulfilling. Me fulfilling le tu etonu etu moni la. So Christians, be encouraged and be committed in your calling. Fa malusi do vanawin. Fe level va en le ministry en lua be strong. Keep it up. Ma ia e mana tua pele tua i lau tau tua i mau sona vi ing. Ma
ta pena mo manuia. Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. E pelu sulu fe na mai tu ese me mafa dan sala me fala level tatu taftuling aya ia tatu tafetuli male ono sa ile ala tanu wa uma ona faya mo tatu ki jano fe au na la va tu al ta fe au na ni taya ono sa ima ta mo el taftuling fa ngang ma awal ne ngalo ya te oele tua mai ta mana tu au tu ta fa sol ni taya ya na do not forget the Lord, otherwise you will be forgotten by God. Ya, ada semua wa ngalo ya tu ele tua, ya tu fo email tua. Ele ngalo ele tua pole alo dianga sila fa tali me pere tua. Se you ta to mana tua ya, mata to fo email fa tang. Ya, se yon tango fa manuia ya. Sa mo manuia lo fo longo fa ngangal tap salina fo longo fa ngangal ni tayao. Do not forget the Lord. Awa ne ngalo le tua. Ivo te mi ngalo ya tatou le tua. I te mi wa tatou le fa ngalwenga. Tatou tai ya tatou le fo. Tatou mana tua fe au le tua. Tatou ask le tua. God, is this your will? Ia fai dengan wenga le tua ilon finangan. Awone tatou mau lon sina ilo, mau sina poto sina. Halu lo tatou fai lo tatou malosi. Mal tatou ilo, no. Ask God face siri le tua. Ma one ngalo ona wala au le tua. Ona manuia lea le ta. Fo launga mal ta futulinga ya mesela na fe au fulfol. Ona tua le tua me uma. Ona mana tua le oele tua ono Yesu. Amen. After ito man nei tayao. Taro fai sa ngalo lava oele unu. Ina wala to tofo manuia va ai manuia se manuia. Ai sa ave lava ia lo fautuanga malo. Apa tainga a faila to fangalo oe pe a oto ton. E te fangalo foi la to ele lo to sa. Ia ma le fasalanga ava ftaile tu uia na e fasala e la to no le sta ai sa tu mau pe lo wolof nga ole tu te fenga manatu fe avole mo mato ne yo no es a fai wa mato manuia no ese ona lo faltan a wona ngalo ya mato oi a uni mato fai lo ngal wenga mato poto malelo mato manatu o ana ngal wenga fai lo fingal ai o le loto i matou ya mana tua le faltanga uni o ese matou e tu tono le faltanga ina ne i fano matou lo fatali fa sinonga lo fatali foi de unga le pafi ma le fa fanonga moi matou pe a fai matou te fangalo o a matou bol fa mnie lo fionga fa mnie se tas fa na au ya ne u por ne ta to fa manatu ia matou mana tua o ia so umar matou bol ia tele le tua ni ala le TV ia awale fala folina mal fala telino lo malo talo le ni tavi ia oe tu malma tu fatova ono Yesu amen ya manuia le pasol ni aso manuia le alu tala le jose ia so watu no pel ono Yesu amen.